terus Bos Ayam Putih Mimia Topik. Pengen majikan tuan, pengen Bapak Siman, bareng Ibu Tarmi, pengen Bapak Edi Supir, bareng Ibu Suari, Suarsia Keding, pantes di sawah, wadon lan-lana, Mama Edi masih paling sayang. Manis seme-seme terus sampai gawe bunga sing dadi lanang kebahagiaan sumpinge kembang wijaya dengan Ibu Lina bareng Bapak Sarja. Ibu Lina sing paling sayang, Mama Ijang Dimas sayang, ajang lalima selawase. Kangen Mama Ijang Dimas dalan-dalan, kangen Ibu Hajan, Bapak Hajan, ayo mangga dihaturin. Kangen wong tua kula dewek, kangen Abah Darji sing duwe Pendawa 5. Mama Ijang Dimas aduh mana kembang bolet woe satu Mama Dimas lagi Mama Dimas hari tambang dawa ditekuk telu Mama Dimas masih kangen Mama Dimas. Wonge baik ora semenggu Mama Dimas masih kangen Mama Dimas yen wong surkulane melu Mama Dimas sayang Mama Dimas sing paling emang Abah kangen Ibu Hajan Bapak Hajan kayak apa wong iya Bang dibelungi sing awit mau langkah tekannya Ibu Hajan Majikan di Baidan. masih kangen Mama Topik Bos Ayam Putih Mama Topik. Jateri Mimilina. Mama Dimas paling sayang lambine abang nganggone Mama Topik pantes yendi sawang Mama Dimas hari manis pisan ngomongnya Bos Ayam Putih Mama Dimas wong kang paling sayang Mama Topik lara lirik mata Mama Dimas pantes nyendi sawangi Mama Dimas sing paling sayang sing emang Mama Dimas wong kang paling sayang Mama Dimas pantes disayang wadon lan-lana hari si pengantin manis seme-seme terus sampai gawe bunga hari gawe kurang bunga memakan jiwardana.